Ate ko ibaca ro okkonro wedding ladde yonroi melo doang. Ibaratna. Melo doang lakkaitta. Alhamdulillah rabbil alamin, asa-asanna maraja akkamase na masero accarinna. Ar-Rahmanir Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, yang menguasai hari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okkoni toi melo. Idi mi Puang usompa tongeng-tongeng, idi tomi Puang wonroi millau tulung, iko lettu niaro, ipamettoni ko ate makkeda, "E Puang, aja kasi tapakajili-jili lakkaikku." Nah, carana ero, iko mannasuki, mannasuki tabacangi surah Al-Fatihah ero wae. Inaro nakkeda anre gurutta Prof Nasaruddin Umar. Kehilangan terbesar seorang anak ketika orang tuanya meninggal itu bukan kehilangan fisik. Nah, tapi yang awam banyak dipahami orang, iko mate to matoatta kada we deni kasi gaga. We deni kasi gaga ambo'ku, deni kasi gaga indokku, fisikna dega. Nah, tapi sitonga-tonganna bukan kehilangan terbesar itu, tapi kehilangan terbesar seorang anak ketika orang tuanya sudah meninggal, kehilangan doa-doa. Dena gaga melo doangengngi essoe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Ri lalenna subuewe pada lani mai nato maraja sukkuru ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba padangkaki napatturungeng pammase, pammase berupa apatirong, pammase berupa adisingeng. Gangkana nasaba apatirongnge sibawa adisingengnge, naweddingngi mancaji saba to sitarupa ri lino onrong mabbarakae. Bennengnge tania apatirong sibawa adisingeng, kita tidak bisa bertemu pada subuh hari ini. Dan itu bukti bahwa iyaro ko to melo doang ko to kunnu natarima Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Apa engka denre ero ibaca makkeda, "Allahumma hdina fiman hadait." E Puang, tawereng apatirong pappada-pada tau purae tawereng apatirong. Nah, apatirongina natolao masigi'e, apatirongi nassabari tu mappuasa, apatirongi nassabari naweddingi pigau amala, sininna iyaro amala madeceng. Iwere toki adisingeng, apa namo tu riwereng apatirong, iyako to tama rumah sakit, de to nacocok tolao masigi. Nah, siengkapi apatirongi sibawa adisingeng. Alhamdulillah, iko to madisi-disimo, ya. Kita selalu berupaya untuk menunaikan kebaikan-kebaikan. Salawa enrengnge to mappassalama masse ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi to nasseri pammase enrengnge asalamakeng. Jamaah subuh yang saya hormati, saya muliakan. Tentu pada ipaham decenni makkeda iyaro situasi makkokkoe beda ladde siba situasi riolo. Apalagi iyaro situasi riolo ya, bisa kita katakan tradisional. Iya makkokkoe keadaangnge semakin canggih dan semakin modern. Iyanaro kecanggihanna situasi ero bisa berdampak positif dan banyak-banyak bisa berdampak ke negatif. Wingerangi. Namulai ka bolo. Wingerangi ro tau 1992. Kelas 2 ka aliyah okko pesantren ta Benteng. Melo tama Ramalang. Tama ka okko gurutta Kali Sidenreng. Makkeda gurutta, "Aga tu, Mbo?" Makkeda ka, "Macawe tama Ramalang, Puang, macinna ka lao maccarama." Nakkeda, "Aga mi mupau?" Laka, "Anu saddi, Puang, mi maccaramang globalisasi." "Wah, matanre to bacamu." Nakkeda, "Iya ko globalisasi mubahas iyaro." Apa iyaro riasengnge globalisasi, informasi yang sudah tidak bisa terbendung. Ya. Ya, pada situasi makkokkoe. Ya. Iyaro taung 1992, mammulani iyaro informasie de na terbendung. Nakkeda gurutta, "Iya ko itu mubahas, paui makkeda, iya riolo, maka ladde mi tau-tau ko setangnge." Nah. Iya makkokkoe, nasaba wettu ero, iya makkokkoe, iwaja setangnge masoli natama bolae. Nakkeda ka, "Peko yaseng, Puang?" Nakkeda, "Iya biasa ko engka to aju maloppo, maka tau maddeppe." Nakkeda, "Aju maddeppe kutu mega setang." Nappa iko melo naseng tama mangaribi, mega tau matau podangngi, nakkeda, "Enre maneng no bolaena, aja monro ko bolaena, mega setang tu, mega setang." Itu. Maka tau riolo maladde mi tau ko setang. Tapi iya naseng makkokkoe, iwaja setangnge tama bolae, masoli. Kega namaksud ko nakkeda, kutu televisi. Kemanani naseng okkoro. Ko to memang nonton paccarama engka, kenasa tu pappulie we nasengnge, mabbaju-aju dessang, baju aja napake, setang maneng ero. Makkunrai naseng ro. Pakkelongnge naseng ro ane iko mabbajaji, maka kanja jase'na. Magana nengka naseng makkunrai ko makkelong, cedde mi wata gala, natalo do wajajunna. Setang maneng naseng. Iyaro tau 1992. Maga keadaang makkokkoe. Iya makkokkoe, de naiwaja bawang setangnge tama bolae masoli, la yulle perikanto setang. Kega masuk, ke yoloku. Iyaro ke ko yoloku re, mancaji malaeka si makkokkoe. Tapi wedding ero mancaji setang. Terutama ku wija-wijatta. Terutama ku wija-wija. Nah. Mega tau metto pappesantrengngi anakna, termasuk iya. Iko tamani pesantren anak-anak e, ya, manyameng sa dipapeneddingi. Apa dena nakatenni HP-na. Iko lisui lao bolai maka ladde maka raji atasi. Iya biasa tau matawe. Iyako tette 10 ni wenni engkani anakna maddi bola, manyamani pappeneddinna, kadang engkani anakku bolae, tapi iya makkokkoe degaga jaminan. Wedding tamai laleng kamara'na, tetapi lettu luar negeri sipabbicara. Iyaro. Ini bapak-bapak, nah. Aga makkokkoe situasi mi hadapi, sitongeng-tongenna urampengki ero sengaja urampengi. Menurut sedding iya, dena gaga di makkokkoe yonroi maddennuangngi sangadinna paddoangeng. Situasi makkokkoe parellui tapamegaiwi paddoangetta. Apa makkeda memang tu Nabitta, "Addu'a'u silahul mu'minin." Iyatu paddoangengnge senjatana tau mateppe'e. Situasi yang susah diprediksi, inaro apa, apalagi ku mabbicara lontaraki, ai, birasa mana lontara e makkokkoe. Iya ko melo i tauwe Biasa maggalung, ipakengka maneng pallontara e, de naje gaga. Samanna de nagaga lontara jaji makkokko de nagaga. Bira samanna. Napitami metoni Puang Allah Taala kuasanna ko tau lino makkeda namopi ko accami ko tau lino, de mulle coa acca. Inilah sebabnya kita perlu banyak-banyak berdoa. Nah, tapi megai pak doang Pak Ibu. Tapi megai. Apalagi nasuro memang Puang Allah Taala makkeda, "Ud'uni astajib lakum." Illauko, walikko. Tero onro bassana Puang Allah Taala, illauko, walikko. Iko ipasibandingi Puang Allah Taala sibawa sininna tau sogi e. De pasti digaga tau sogi matarru paui makkeda illauko, walikko. Depaga. Kamu kapa makkeda, alako. Iya kongka. Ya. Pa engka memang toje tu tau maka bessa. Bessa. Semana de nitai dui ko mabbere, tapi namo pekko egana duina, depa nengka naccarama Pak Bupati makkeda, "Eh, sininna masarakku ku Sidenreng Rappang, illauko, walekko." Depa pa nengka napa. Iya sa di marappe-rappe mato, pa depa nengka angkalinga napa makkoro. Pak, iya sibawa Pak Bupati. Sitinronga wettuku kalolo ku masigi e, apa pada-pada ga pengurus remaja masjid. Saya alhamdulillah sampai sekarang komunikasi selalu terjalin dengan baik. Nah, ya. Jadi Puang Allah Taala apa kera illauko walikko. Nasaba aga katana ero ayat ero, itu ku Puang Allah Taala pene i mega illau, pene i napuji. Tagoso i millau e ku Puang Allah Taala. Pene i mega tillau ku Puang Allah Taala, pene i napuji. Tapi pada mitu engka tau salah paham. Tapi malebbi mi salah paham daripada mappahang salah. Salah paham nakkeda, aja moje na mega ladde miloi, pusing matu Puang Allah Taala, manengka pusing. Tania tau Puang Allah Taala. Iko tau yonri millau, tolong millau tulung. Pertama, engka parelluta tolong millau tulung okko tau-tauwe, insya Allah nulle tu nabantuki. Aka loki yang kedua kalinya mengillau, ya nulle mappikkiri-pikkiri napaki nabantu. Iko ganna ni katellu nulle makkalani toga pegata degaga ngingina millau. Iko tau yonri millau, tapi ko Puang Allah Taala yonri millau, pene itu magala ke mangillau ko Puang Allah Taala, pene napuji. Tapegaiwi. Terutama ero tello doangeng esso wenni wija-wijatta, tello doangeng esso wenni lakkaitta, tello doangeng esso wenni baineta, tello doangengngi bali bolata, apa mangga to tu rajing, kongka bali bola makalallaing. Iyanatu nengkai paddoangeng nappa makkeda, "Illau doangko," makkeda, "Ya Allah, berikanlah saya hunian yang layak dan tetangga yang soleh." Apa iyako magamai bali bola, soleh bali bola, tennappa peneddingi idi mewe mabbali bola. Tetapi uppanna na makalallaing bali bola, de tu messalai bola, iko de na itutu pintue. Tello doangngi bali bola, iya kasi Puang. Talingi apa tiroro bali bolaku Puang. Tennapodo tawiretti apa tirong, namanyameng Puang pakkampongnge, manyameng tokka mabbali bola. Jadi, pokoknya semua. Dan itu juga kalau kita sering mendoakan orang, itu membuat hati kita makin lembut. Peka. Dena tu malla perru, dena tellu lemmu nyawa kepada pada ripancaji. Contoh, mattangangngi tapalari oto-oto taruntu engka anak-anak. Apa biasa ya, refleks iyaro. Mattangangnga mangoto, sere nasso, engka anak-anak bosi-bosi, mabbalu wae rinung okko yolona, okko perbatasangnge Pare-Pare Sidrap, lalo ka witai. Tappa welo kai Puang Ta'ala, tappa tarale kasi sija balu-baluna ro nana ewe. Nangka wedding nana. Bosi-bosi ro nalao mabbalu wae rinung okkoro. Maele topa. Jadi, semakin itu kita mendoakan orang, semakin Allah suka. Nah, iko magalaki melo doangengngi tau, insya Allah mega toto melo doangekki. Apa? Iyaro paddoangengnge senjatana tau mateppe'e. Nah, olehnya itu jamaah yang saya hormati, saya muliakan, tapamegaiwi paddoangetta. Nah, iyatu nasa Nabitta, iyako to melo doang, de tu gaga paddoangeng de natarima Puang Allah Ta'ala, natarima maneng melalui tiga jalan. Yang penting aja mona ipigau iyaro newa sisapa paddoangengnge. Apa engka tu newa sisapa, engka pantanganna. Aga pantanganna? Dalam kitab Hadis Arba'in An-Nawawiyah, engka koro haddesa narampe Pangulutta Imam Nawawi, narampai ro ri laleng hadis ero makkeda engka siddi oroane, maka bela polena mallaleng. Onro belana mallaleng ero oroanewe, majemmuni wajajunna, penno aurupanna, masussana irita, napalengangngi pale limanna ko Puang Allah Ta'ala, "Ya Rabbi, ya Rabbi, e Puang, e Puang." E nita ana Nabitta ero oroanewe, makkeda Nabitta, "Wa mat'amuhu haram." Iro tauwe, iro nanrewe anu haram. "Wa masyrabuhu haram." Iro tauwe, iro ninungnge anu haram. "Wa malbasuhu haram." Iyaro pemeng napakewe haratto. "Wa ghudhiya bil haram." Yakkepa nasero tauwe anu haram itu pawekke'i. "Fa anna yustajaba lahu." De namungkin itarima paddoangenna. Jadi penyebab doa-doa kita tidak terkabul, tertolak, itu karena mengkonsumsi dan memakai pakaian dan makanan yang tidak halal. Ya. Engka siddi kissa tau panrita uruntu. Engka siddi tau panrita, tau panrita loppo, yaseng Ibrahim bin Adham. Iyaro Ibrahim bin Adham, riwayat hidupna raja. Raja, nasalaiwi mengundurkan diri mancaji raja, nasalaiwi ro jabatanna mancaji raja, nalao salaiwi kamponna jokka untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nanggai makkedai, "Ko ka kerajaangnge, mabela ka ko Puang Allah Ta'ala," kada salai ero naletakkai ero jabatanna, nancaji tau panrita. Gangkana mancaji tau panrita loppo. Karena engka siddi wettu nallaleng, nasabmi mallaleng dari perjalanan dari Masjidil Haram ke Palestina. Mallalengi, nasalaiwi tana Mekkah, manguju lao Palestina. Iyaro wettunna nasalai Masjidil Haram, melleppangi melli bokong karoma. Iyaro wettunna leppang melli karoma, engka tau matoa nonri melli karoma, melli sikantong-kantong, wettunna meloni jokka, nala iro karoma ero sikantong-kantongngi, engka to karoma ko sidappena kantong-kantong na sibatu. Nala iro sibatue, napasijeppui, nala nanre iro sibatue, purai nanre jokkani. Siuleng mallaleng nadapi Palestina, matteru lao ko Masjidil Aqsa. Pura massempajang ko Masjidil Aqsa, millau doang. Inaro wettunna maddoang, millau doang. Apa itu tau panrita tembus indra keenamnya. Naitai engka malaeka, nengkaling engka dua malaeka sipabbicara. Engka malaeka siddi makkutana makkeda, "Iyanagaro tau panrita loppo yaseng Ibrahim bin Adham, de nengka naitolak paddoangenna ko Puang Allah Ta'ala?" Mette iro malaeka e siddi makkeda, "Iyana, iyanaro. Tetapi sejak 1 bulan yang lalu, de naitarima jolo paddoangenna ko Puang Allah Ta'ala. Sejak 1 bulan yang lalu." Nakkeda iro malaeka siddi, "Aga passabarenna?" Nakkeda, "Purai manre karoma sibatu, de nahallala okko seddena Masjidil Haram." Nengkalingana iyaro tanpa pikir panjang, de nabbenni okko Palestina, Mappari-pari pe mallisu sija. Malala si siuleng lao okko Masjidil Haram. Lettu i okko Masjidil Haram, matteru okkoro seddena onrona pabbalu karomae nonri melli, kebetulan ero wettu nonri melli karoma tau matoa. Na wettunna lettu okkoro dini gaga ero tau matoae naruntu. Tapi samanna engka sellei malolo umuru'na, natanaina kada, "Dua bulan yang lalu, poleka okke melli karoma engka tau matoa, mabbalu karoma okke, kenring lo iyaro." Nakkeda iyaro maloloe umuru'na, "Iye, siuleng labe'e nalisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Nakkeda, "Iye, tisseng tu?" Nakkeda, "Iye, wisseng ladde nasaba ambo'ku." Kada, "Weh, cocok ni tu pale. Idi na ana'na, idi to ahli warisna." Nakkeda, "Maga memangngi, Pak?" Nakkeda, "Puraka melli karoma 20 labe'e ko ambo'ta, engka karomana ambo'ta sibatu maccio, walai wanre ro sibatue. Inaro sibatu ero sessai pappeneddikku 20 nadapi makkokkoe. Jaji makkokkoe, iyaro sibatue nasaba ahli wariski okko ambo'ta, tatulunga tahallalakengngi kasi iyaro karoba sibatue pura wanre." Makkeda iyaro lapong kallolo, "Iye, uhallalakenni ko iya. Degaga masalah. Siaga to iya tu hallalakenni ko iya. Tapi iyami." Parellu tapaham, makkeda iyaro iya, tania aleleku bangana. Pitu ka massilessureng. Ahli waris maneng iyaro, pada-pada maneng statusku. Iko iya degaga masalah, uhallalaken. Nakkeda, "Kenre pale monro ero silessuretta?" Najallokanni, nakkeda, "Tatulunga pale, tapitanga kasi." Lao itasi di siddi ero gangkana sappunni pitu neni lao halala'na, napa manyameng nasaddi pappeneddinna. Madde'ni. Salaini pemeng tana Mekkah, nalisu pemeng lao ko Palestina. Persis lettu Palestina, matteru massempajang, pura massempajang mello doangngi, purana mello doang, nengkalingi si malaika'e dua maccurita, makkada, "Iyanagaro tau panrita itolak doanna?" Nakkada ero malaika siddie, "Sejak 1 bulan yang lalu, itarimani pemeng paddoangenna ko Puang Allah Ta'ala, nasaba mapaccini watakkalena pole ri anu harangnge, nasaba iro karoma sibatue purae nanre, leihallalakenni okko wija-wijanna iyaro tau matoae mabbalu karomae purae nanre karomana." Titai, Pak, Ibu. Sibatu karoma. Tabayangkan gare ko engka manre gaga makkaru-karungeng anu harang. Na'udzubillahi min zalik. Ini yang patut kita renungkan bersama. Iyanaro, hati-hatiki panre wija-wijatta anu harang. Sebab iyawe sangat besar pengaruhnya secara psikis. Secara apa iro, iko anu harang tamai atie, mapettang. Iko mapettanni atie, macarepai atie, de nanullei siladdai pigau anu madeceng. Nah, tapi insya Allah sepanjang yang kita makan yang halal, iko mello doangngi, natarima Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Dengan tiga cara, nasa Nabitta. Nomoro siddi carana Puang Allah Ta'ala tarimai paddoangeng nasa Nabitta, engka paddoangeng makbul. Bettuangenna makbul, masitta itarima. Nah, kega paddoangeng masitta itarima? Paddoangenna tau matoawe lao ko anakna. Nah, itu doa yang makbul itu doa orang tua kepada anaknya. Apa iya itu di tau matoae? Iya ko yingerrangi anak e, tappa nayingerrang to Puang Allah Ta'ala, tappa iya tu makkeda, "Puang, tapassalama anakku, tapadisingi, tawerengi apa tirong." Madising salama anak tassuwenni, itu bukti makkeda natarimi Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Iyanaro nakkeda anre gurutta Prof Nasaruddin Umar, kehilangan terbesar seorang anak ketika orang tuanya meninggal itu bukan kehilangan fisik. Nah, tapi yang awam banyak dipahami orang, iko mate tau matoatta makkeda, "Deni kasi gaga. Deni kasi gaga ambo'ku, deni kasi gaga indokku." Fisikna, dega. Nah, tapi sitonga-tonganna bukan kehilangan terbesar itu, tapi kehilangan terbesar seorang anak ketika orang tuanya sudah meninggal, kehilangan doa-doa. Dena gaga mello doangengngi essoe. Apa iya tu? Apalagi ko engka anakta mawela. Itu di tau matoawe. Iko sibawaki anakta. Tappa iya tu mabela, tappa ingerrangi munri piro iya we sibola. Tappa iya lodong. Makko garo, Bu? Makko atu. Ko toni ro biasa, ko makkoani aro pale. Ampai mabbaraka anak e ko ipappasantreng, nasaba mabelai pole ko idi, terus ingerrang, dina sibawa engka siga anakku ro ko pesantren, Puang. We engka ro ko si anakku ko Juppandang. We engka anakku ko Jakarta, Puang. Puang, taweneng. Doa orang tua kepada itu makbul. Yang kedua, doa yang makbul, ri lalenna Korangnge engka narampe Puang Allah Ta'ala. Kada kewajibanna iyaro tau mattarima sekke. Nah, iko tarimaki sekke, apalagi engka ko engka bingkisang tattarima pole Baznas. Engka tu naparenta Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wasalli alaihim." Ello doangengngi ro tau massekke. "Inna salataka sakanul lahum." Majeppunna itu paddoangemmu napatennang pappeneddinna iyaro tau massekke'e. Dan ini, Pak, terbukti kami di Baznas ada beberapa orang di Pangkajene itu, engka tau ko Pangkajene, ulang-ulang ko Baznas bawa sekke provinsinna. Kaitanai makkeda, magi tapoji lao ko magi de tatransfer bawani ko rekeningnge tanrasa-rasa. Nakkeda, engka je sedding, Ustaz, manyameng ko to lao okko, nakkeda, agaro, nakkeda, iyaro ko tapurani tatarima sekkekku, nappa tello doangengnga sibawa idi, we nyameng pa sedding pappeneddikku. Apa engka ima haddesana makkeda, iya ko purai massekke tauwe, naitarimai ro sekke'na naiyello doangeng, maddatu malaeka mantara itu paddoangeng minre ku Puang Allah Ta'ala. Nah, ini juga salah satu keutamaannya kalau kita berzakat, diambil zakat. Apa turi yello doangeng. Nah, ya pokoknya dipalangsung sekketta paling, iya, terima kasih, purani. Nah, tapi kalau di lembaga-lembaga resmi, lembaga resmi negara, pada Baznas, itu memang kewajiban. Kewajiban seorang amil zakat itu mendoakan orang yang berzakat. Jadi, ero napatennang pappenedding. Nah, kegapi paddoangeng natarima Puang Allah Ta'ala? Nah, makbul paddoangenna gurue okko anak gurunna. Iko engkamui iyaro gurue mappagguru ikhlas. Itu itarima paddoangan itu. Itu guru ikhlas. Iko engka guru ikhlas tadi lai coba-cobi okko anak gurunna, de nami paja itu anak gurunna maccobi-cobi. Biasa anak mappakero siladda runtu edece. Apalagi ko napaddiri toni atinna gurunna. Nah, tapi iya ko gurue melo doang. Ampai madepa ya upodang ko anak sikola, maka ada dua kunci sukses penuntut ilmu. Sayangi orang tua, hormati guru. Magai, makkedai Burhanuddin Az-Zarnuji dalam kitabna Ta'limut Muta'allim, kenapa orang tua makbul doanya? Karena orang tualah yang menyebabkan kita kembali, kita datang ke bumi. Nah, orang tua yang menjadi penyebab kita turun ke bumi. Kenapa guru diterima doanya? Karena guru yang bisa mengembalikan kita ke langit. Maka ro keteranganna do. Itu doa yang makbul. Yang kedua, carana Puang Allah Ta'ala tarima paddoangengnge naseng Nabitta, natolak ya balae. Natolak balae. Nah, contoh, millauki adisi, millauki asogireng ko Puang, iye Puang tapasogika, macina toka akasi pada-pada tau. Tapi ternyata tania asogireng narengi Puang Allah Ta'ala, aga pale nawerekki adisingeng. Apa aga tomi gunana iko tori to mala, aga sana, mega gaga, natori natinroki lasa. Nah, makkedai anre gurutta Menteri Agama, Profesor Doktor Nasaruddin Umar, "Buat apa rumah mewah kalau rumah itu hanya rasanya seperti rumah sakit?" Bola rumah mewah tapi tau malasa maneng ise'na ilaleng. "Buat apa mobil mewah kalau mobil itu hanya berfungsi seperti mobil ambulans?" Magero ambulans e, duang rupa milurenna. Ko tania tau mate, tau sitengnga mate. Buat apa? Jadi, ilomoki asogireng, tapi iko dipalian asogira, nalangi adising. Jadi itu doa menjadi penolak bala. Nah. Kemudian yang ketiga, carana Puang Allah Ta'ala tarima paddoangengnge naseng Nabitta, Mancaji tabungeng yokko ahera. Engka riwaya rampe makkeda ero matu okko esso ri munri. Mega tau manenneng. Magi na manenneng? Sininna iyaro paddoangenna wettunna okko lino de naterimai Puang Allah Taala, okkoi ahera iwereng maneng. Manennenni makkeda, "We, nyameppaha. Iruntuni paddoangeng okko lino, cobanna pale aja sisa nagaga naterima Puang Allah Taala, biasa okko lino okkopi ahera nawereng manekka." Jadi ini, tapi gawi paddoangeng tapi. Sininna tau masala-sala sala kong kede. Apalagi rampe denre makkeda situasi makkokkoe susah kita prediksi. Mega tu paddoangeng-paddoangeng makessing ibaca. Makkeda kayak tatingkatkan iro carata mello doang. Pekko yasa itingkatkan cara mello doang. Apa engka je tu tau mabbaca doammi, de nillo doang. Tasipasilaing iro, mabbaca doangngi, de nillo doang. Kega? Makkeda anre gurutta Prof Nasaruddin Umar, mabbaca doang, komat kamit mulutnya berbicara, melepaskan kalimat doa-doa, tapi tak sedikit pun hatinya terkoneksi dengan Tuhan. Jadi mabbaca iro paddoang, tapi iro atinna degaga sisumpu-sumpu ngalti. Iyanaro yaseng mabbaca doang. Nah, yasengnge mello doang, sisumpung iro atie sibawa Puang Allah Taala. Atie mangolo mangilo ko Puang Allah Taala. Namo dega naleppakeng lila, tapi engka atie metto, itu sudah termasuk doa. Nah, iyanaro paddoangenna ro nabi-nabi. Makkoro. Contoh. Nabi Yunus, wettunna na iyamma okko balewe, monre okko tellu lapi pettakape. Kegelapan di dalam perut ikan, yang pertama. Yang kedua, kegelapan di dasar laut. Yang ketiga, kegelapan di tengah gelapnya malam. Tellu lapi pettakape nonroi Nabi Yunus. Tapi iyaro wettunna okko ri lalenna wettanna balewe Nabi Yunus, degaga paddoangenna makkeda, "E Puang, tapassuka kasi pole ko wettanna bale." Nah, aga pale nabaca? Maka, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. "Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Maha suci Engkau ya Allah, sesungguhnya aku menzalimi diriku sendiri. Iyamiro nabaca Nabi Yunus. Tapi wettunna nabaca Nabi Yunus maringerra ko Puang Allah Taala, metto atinna makkeda, "E Puang, tissa tu kasi aga wapparelluang." Iya tonaro wettu, lettu'ni ro paddoangengnge, barassinga bale. Wettunna barassinga bale, tallitta Nabi Yunus massu, natembus iyaro dasarna lau'e, persis tappai okko wirinna tasi'e, masiattoni. Nah, iyaro itarima. Jadi ero paddoangenna itu. Yang kedua Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, wettunna laisio okko Namrud, melo lai addempar okko tengngana apie. Degaga paddoangenna Nabi Ibrahim makkeda, "E Puang, tapassalamaka pole okko api." Aga pe nabaca? Dalam riwayat dijelaskan, iyaro nabaca Nabi Ibrahim makkedami bawang, "Bismillahirrahmanirrahim." Iyamiro. Asenna Puang Allah Taala, maraja akkamase, namasero accarinna, iyanaro Puang Allah, metto atinna makkeda, "Puang, tissa tu kasi aga wapparelluang." Tappai Nabi Ibrahim okko tengngana apie. Tania pella narasakang, tapi cekke. Jadi, iyaro paddoangeng iyaro, na jaji, na engka tu, ya, ine sikenna iyaro ri lalenna Korangnge, makkeda Puang Allah Taala, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Jadikan Asmaul Husna itu sebagai doa-doa. Bettuangenna, ero Asmaul Husna mi ipau, tapi engka metto okko ati mangilo ko Puang Allah Taala, ji ko ingerrani Puang Allah Taala itu bisa. Begitulah caranya nabi-nabi berdoa. Nah, ini yang perlu kita perbanyak sekarang. Termasuk itu marepa wappasengeng okko botting parui, iyako yolli ka mannasihat pernikahan. Nah, upodangi ro botting parui makkeda, "Magaretta ladde jiwi talakkaitta, Nak. Tello doangengngi lakkaitta. Nah, aja nakajili-jili." Pekko carana, engka hadis Nabi. Karena Nabitta, surah Al-Fatihah itu sesuai dengan apa yang kita niatkan. Nah. Jadi, iyaro surah Al-Fatihah ko ibaca iyaro, ipahappa, iko mi pake melo doa surah Al-Fatihah, ipahap iyaro bettuangenna. Ini menjadi satu persoalan juga, sering saya dapat. Anak sikolae makkokkoe, mega mapala surah Al-Fatihah, tapi iko itanai makkeda, apalai gare terjemahanna. Maleng ke sikola agama, Pak, biasa onre tettu, mabbere motivasi, lau upitangi di 100 sau makkeda, "Kak, coba anak-anakku sekalian, siapa yang hafal surah Al-Fatihah dan terjemahannya, ini saya kasih ini. Naik di sini di depan, di dekat saya." Degaga penre limana sidimu. Aga bettuanganna, degaga mapala surah Al-Fatihah dan terjemahannya. Termasuk biasa engka uruntu Pak kepala kurang, 10 juz napala, maka kanja bacana, lau tes i makkeda coba gare hafalki surah Al-Fatihah dengan terjemahannya. Angkat tangan, Pak. Pekko cara mai khusyuk sempajangnge, iko surah Al-Fatihah de naisseng bettuangenna. Apalagi mi pake melo doang. Ini menjadi bahan renungan bagi kita semua guru-guru. Nah, pekko cara mai khusyuk sempajanna, nak, iko surah Al-Fatihah de napalai bettuangenna. Nah, okko diro surah Al-Fatihah ko ibaca, okko ro diladda yonri melo doang. Ibaratna, melo doang lakkaitta. Ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin, asa-asanna maraja akkamase na masero accarinna. Ar-Rahmanir Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, yang menguasai hari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okko dito melo. Idi mi Puang usompa tongeng-tongeng, idi tomi Puang wonroi millau tulung, iko lettu niaro, ipamettoni ko ate makkeda, "Eh Puang, aja kasi tapakajili-jili lakkaikku." Nah, carana ero, iko mannasuki, tabacangngi surah Al-Fatihah ero wae. Iko nadapi nak, "Iyyaka na'budu wa iyyaka," eh Puang, aja kasi tapakajili. Ihdinas siratal mustaqim. Tatirongengngi kasi Puang laleng malempue. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau pura riamasei, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau pura riagallie, tania to lalenna tau pusae. Kone tu? Kone. Jadi, nah, termasuk engka tau runtu. Iko engka paddoang aga-aga mawarra mi tahadapi. Sussa masussa ihadapi. Wedding ipake surah Yasin melo doang. Nah, ini alhamdulillah Pak Bupati juga sudah memerintahkan kepada, menghimbau seluruh masjid setiap malam Jumat itu berdoa bersama, termasuk tiap malam itu di rumahnya Pak Bupati orang baca Yasin. Yasinan. Nah, iyanaro Yasin ro wedding dipake melo doang, Pak. Nah, pekko caranya pake melo doang surah Yasin. Nah, saya anjurkan, iko meki mengaji surah Yasin, tabacangi jo Fatihah, tomatoatta iya dua. Terutama, apalagi ko mate ni, itu penting sekali. Ibacangi Fatihah, nappa iniakangi ro bacaan Yasitta, yassidekangi appalana untuk tomatoatta. Nah, iya ko nadapi ni ayatna, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Kan akkatellu itu biasa ko engka tau pimping, napanduki ikatellu ibaca. De nakkatellu wawa tu ibaca, engka bettuangenna iro, mipake melo doang. Aga paddoangeng okkoro. Nah, iyanatu salamun qaulan min rabbir rahim, iyanatu matu ucapanna Puang Allah, selamat datanna Puang Allah Taala okko tau tamae suruga. Selamat datanna Puang Allah Taala okko tau ise surugae. Salamun qaulan min rabbir rahim. Nah, iya ko ibacani ero, salamun qaulan min rabbir rahim, tapametto'ni atitta makkeda, "Eh Puang, tapancajiwi kasi iyewe warekkadaewe jempui tau matoakku ke suruga, ambo'ku misalna." Ya, ibaca sisa, "Eh Puang, tapancajiwi kasi iyewe warekkadaewe jempu indo'ku ke suruga." Dibaca untuk ketiga kalinya, "Eh Puang, tapancajiwi kasi paddoangeng iyewe warekkadaewe jempuka sekeluarga okko suruga." Katellu. Iko meki pagenne kalima ke-10 wedding mato. Ini mi telo doang ngokkoro. Nah, termasuk gurutta dan lain-lain sebagainya. Nah, kemudian dua ayat terakhir. Nah, okko diro to melo iya ko engka mawarra, ko engka sussa, to siladda runtu ipabbungana. Nah, iya ko ibacani ro ayat makkeda, "Innama amruhu idza arada syai'a." Nah, makkeda akkattana ro, Sininna urusangnge Puang Allah Ta'ala maneng missengngi. Innama amru idza arada syai'an. Leppaki cinampe, nappaki mannia, aga mi tillau atitta nametto. Tilauni. Nah, ko purani tillau iyaro, pattarui makkeda, ayyakula lahu kun fayakun. Iyako Puang Allah Ta'ala mi pajaji, makkedai bah kun fayakun, jaji ko maka jaji. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un, maka maha suci Allah, kepadanyalah kita kembalikan segala sesuatu. Itu, Pak. Jadi itu cara-cara berdoa seperti itu yang perlu kita amalkan dalam menghadapi situasi kita seperti ini. Sininna tau sila-sila sala kongke hadire, liwani tette 6, masih atoni saliwang, ipagangkani ka pacara mai. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bisa menjadi bekal kita semua dalam menghadapi kehidupan kita ini yang penuh dengan liku-liku kehidupan, yang penuh dengan tantangan, penuh dengan godaan. Mudah-mudahan kita semua diberikan oleh Allah keteguhan hati, istiqomah dalam menjalankan amal ibadah. Kenapa tu melodong? Napatterima Puang Allah Ta'ala paddoangetta, weddingngi salama lino, salama akhirat. Demikian, iyako engka adakku tassala, tetap aja yang dampeng. Yang benar datangnya dari Allah, yang keliru datangnya dari saya secara pribadi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.